Manjangwan bagai tini je koktuma awai narjangmani tini TTAADC Haphang ni ICA bedegni bokhaktui tini joto music hamjagui tongnai tini joto lukurokni bagai kaisa koktuma kaham tini saklaimung achujak tongo tini TTAADC Haphang ni tini borom gonang chief legal advisor te khorsa tongo tini ICA bedegni borom gonang principal officer tini ICA bedegni tini joto staff rok bai te tini music hamjangnai rok bai जों kok salemoni bisingtui जों kaisa initiative nakha tangi hake omono puila जों ya prisina thangi tongo tangi hake जों saimano tini Tiprasa eba tini Tiprasa bosongo tini hukumu belai kheno kuchu kotor koplai abon bagai जों je ICA bedeni bokhaktui जों wansuka फाइनाइ सालो tini amani kok tini je tradition tini joto indigenous je music tongmani truk tini thinango जों komori thangmani nugui tongo যেমন tini folk tune tini kwbangma music hamjanai rok modern music follow khayo rosabo phiaba kwbang borokno जों jadu kolijang thung tini mamita rasa mung thung hojagiri rasa mung thung tini kwbangma tini je indigenous je folk tune je folk music abono truk जों yakana chengmani जों nukjago abon bagai जों TTAADC Haphang ICA bedeng bukhate जों initiative nakha फाइनाइ जराबो जों tipra idol tini resamo hamjanai bai kaisa जों panda eba kaisa event जों jengna sangai tongo ajagabo जों 15 borsoni bisingo